nangmaswk rwng phwrwngnai twlangmao tangbaidani saktharmung kwrwi khobwi kubuni kok silchamung tisawi Kailashahar Kumarghat laharni Sonamukhi hati amchaio lahar kasulaikha tangsalni haino kwrak salobo Boidyanath Mojumdar Smriti Rwngnokni rwngswrwngnairok. Rwngswrwngnairokni kok silchamung thanai bisiba romwi rwngnogo nangmaswk rwng phwrwngnai kwrwi haini bai rwngswrwngnairok belaino tongkesebo kwlaibaikha. Swkango bo waire waino hangkor rwng tangbaidani adongrokno sajakha, phiyaba mungsa yapri naharjakya. Paithago yokya wngwi thanai tangsalo lahar kasulaimani borokni sanmung twi a salo kok rima bai rwngswrwngnairok lahar kasuma tisawi naharmani. Teisa haino hai nangmaswk kok rimani sumungjakya wngma bai kwrak salo lahar kasuna nangkha rwngswrwngnairok. কি সমস্যা নিয়ে আজকে এই রোড ব্লক করছো? সমস্যা হইছে আমরা যে আমরা স্কুলে বিগত 5 বছর ধরে কোনো philosophy, education, pol science এইসবের টিচার নাই। আমরা সামনে পরীক্ষা 2 দিন পরে, আমরা এই পরীক্ষা হইছে টিচার না থাকলে আমরা কিতা পড়িয়া কিতা লেখবো? সবর তো আর বাবার টাকা নাই যে প্রাইভেট টিউশন লইব, লইয়া পড়াশোনা করবো। এর লাগি আমরা আজকে স্যাররে প্রথম লিখিত জানাইছি, এরপরে মুখেও স্যারের সাথে আমরা কথা কইছি স্যারের অফিসে গিয়া, কিন্তু আমরা কোনো লাভ হইছে না, এটার লাগি আমরা এই এটা কোন স্কুল? কোন স্কুল? এটা বৈদ্যনাথ মজুমদার স্মৃতি উচ্চতর মাধ্যমিক বিদ্যালয়।